Hallelujah, praise the Lord. Apni khan sob jon ke welcome kuri ase Nagamese Bible Stories YouTube channel te. Thik ase, aji bi ekta kahani huna jabole ase. Aru etu kahani toh ase Elisha and the widow's oil laga kahani ase. Aru etu toh apni khan pabo 2 Kings chapter 4 verses 1 para 7 te pabo. Thik ase, kahani shuru kurina jabo. Kunba prophet khan laga ekta mota nathakia buri maiki Elisha logote jaise aru koise, "Master, ami laga mota morise. Apni jani ase tai Isor ke biswas kuria manu asile. Hoile bi tai ekta manu para baki te poisa loisile. Kile koile tai itu tirabole para nai. Itu nimite itia utu manu ahi kina ami laga duita chokra ke kinilua nokor banabole nimite loi jabo koi ase. Ami apni nimite ki kuribole paribo?" Elisha hudise. "Ami ke kobi, apni laga ghor te ki ase?" "Eku bi nai," utu buri maiki koise. "Khali ekta borton te olop olive tel ase." "Apni laga ghor usor te thakia manu khan laga ghor te jai kina jiman khali borton khan pabo, itu khan ke joma kuri kina anibi," Elisha utu buri maiki ke koise. Itu pichete apni aru apni laga duita chokra ghor bhitor te ghusi kina bhitor para dorja bon kuribi, aru utu khali borton khan te olive tel dhalibole shuru kuribi. Juntu borton bhorta hoi jabo, utu ke alag kuri kina hatai kina rakhibi. Itu nimite utu buri maiki tai laga duita chokra ke loi kina ghor bhitor te ghusise. Bhitor para dorja bon kurise. Olop olive tel thakia utu chutu borton khan te loise, aru utu borton khan te dhalibole lagise, juntu tai laga chokra khan tai laga usor te ani dise. Tai khan jitia sob borton khan te bhorta kuri loise, titia utu buri maiki hudise, "Aru bachi kena ase na nai?" "Iman hi ase," ekta chokra koise, aru olive tel giribole bon hoise. Utu buri maiki wapas prophet Elisha logote jaise, aru Elisha tai ke koise, "Olive tel khan ke bikri kuri kena apni laga sob baki khan ke tirai dibi, aru apni aru apni laga duita chokra bhal para thakibole nimite bishi poisa khan bachai kena thakibo." Amen.